Samantha, tudou, penons et trop arbed, un drug a reat kavout a hanor var bali brav ar vro, bali breiz an dinier. En dro d'andol gant in yanner le gourbez a telomel, ma zaougen labourer a ze blant men etirio. Mais souezet. Mais pegen a ketuzor, ya chancher an tomig an doare da ginig an trao, hein? Tu zo mont ganti? Mais juste. Mais Maël gwenek a zeuio da kavout a hanom tu chantik, evit tabutal, met Yamber kemener e a zo be pedet gant mirio, saut gant teruk a leden eskraon, skriva ara evit ar vugale, evit ar valéerien, evit an dud gour, hag emañ vont da gontadion me roman neve de dermez, penons e marvet Yann Pillawer. Milin pen ar stank a oabeat savet e teruk varlene, euliet e oabet a labourio a dost gant kenan an a abask, a kaset evim gant Yann Erle e betek bonheur, evit deski farda ur sekret kegin neve gant GG. A megavdin e ur penyar. Gwelet vosse, tu chantik. C'est unig gant Yamber kemener, degemermad Yamber. Oui. Penons mankon. Bah, mon ara. Ir an ent, memestra, vit don betek roazan de skraon. Tos daoch an 50 km. C'est-tu, bon. Prez da stag a ganti? Ya. Bon, kroget eve an abaden bebzadorn Yamber gant ron an eus ober gwelloc'h anaoudegez gant yor, neus ez ur bet Wikipedet gant Yann Erle. Ah, ya. Sele d'ariom? Ya, allez, a Feldor, ya. Wikipedet, Yamber kemener. On avait de Yamber gant eskolagi di koz evel an nautrou kemener. Kelener alamane. Mais evit real, niver usie e kentor Yamber kemener an istour ar skrivanier ar prezekener a vo gwelet var skram. Gweste Yamber da gaz bouet speret d'an ol. Ar vu gale a war deus an olian moutig an danvat, pe a dra da reideo ar c'hoant len e brezonek a rog neim reid a gousket. Brezonek a c'heller deskiye gant entenou brezonek prim a dilo, a brezonek pell a fonus. Pe a dra da zont ave ur romzer dieu. Hag evidom neuze, rit kebelou, dizale e vola ket embant var ur saga arvorica. A levren genta, penons e marvet Yann Pillawer. Ur roman polis, marteze a war. Ur roman gant sentimanchou en klas 40 a sevenadur. Pe a dra da rei jonjou ludig a diver gant dom a rog nem reid a gousket. Met, e brezon e gar vechman. Enfin, pep tra zo deve aguriet evel just. Yamber avait juste la 400 en classe 40 a sevenadur a zo ur ekipe ben a fin da zevel ur roman a fesson. Ah, ya. C'est-tu a he moa goulenet digant an dud pet a fele deo kao de barz ur roman, c'est-tu o deus lare din kemese, hag a pez peus diskoueze die, a sers a he, o a ie. Pa gemer ur pep pen lizeren ben a fin et te deve a sex. Ya, c'est-tu... Hag e barz ez eus nebeut paginadou a zo frank a war. Ya, mais bon... André so begoulenet digant ur ye? Ya, enfin, gant tud zo, ya, a fel deo kao de traoù-sartse barz ur roman en klask, un tamm suspens, hag ar souezadeno, sentimanchou, 40 skorf hag eme war me. Pes a toare roman ne a romanze? Ah ben, normalement, ne oa roman en klask da genta hag a kregi a ra pa oa marvet Yann Pillawer, emis c'hwever nantekan c'hwer var nugen, hag a adoltrum en em gav Yannick e vab a he emzivad, hag a setu klask a ra mont var ar vicher. Redi ede da vont peger redi oa d'ar Pillawerien mont da heulantad da glask Pillaou da Pillawer, eskarn, gozouarn, krechen gozet pe reun mor, tout da remant, d'ar marese veze dija ad aozet an traoù, setu veze ben a fin ar Pillawerien oa a bouez evit ar gevredigez d'ar marese, pe gant a Pillaou koz, koton pe lin pe kranap e veze gret de paper, gant an eskarn e veze gret peg, me war me. C'est-tu mon ara da heul, da glask, penons neus bevet dedad, hag a peguir ma diwar e varo, ben a fin e klask... Dijoloi a ra ben a fin bu e dad pen a ben da la rede pegur ben a fin a biaouerin a ranke mont pell eus anti, hag dijoloi a ra ben a fin e neus tampedam ur vue al stag de zoutan en tammig peller. Ya, c'est-tu e oa daou... daouvod da veva, quoi. C'est-tu ar Pillawerien oa kentor tud menez are, tud yoneles, hag a oa vont
un tamique partout et Brésil, c'est-tu qu'un versioyen, mahadourien red, c'est monara yannick de vareroutou. Ad kavet on eus un diel Jan-Bert deus ar blavez 1903 pevar a trihugen filmet e oa bet l'od deus piliaouerien dive a Breiz. Aha. Et tu l'as vu, là, dans la carte. De la jeune génération, c'est-à-dire nos enfants, même quand on va par là, ne sont plus du métier. Ils préfèrent soit un petit peu, évidemment, l'administration, oui, franchement parler, ou alors un métier qui serait spécialisé, même tout en étant bon ouvrier. C'est ça, il y a ça, en bien évitant le petit patron. On va continuer à discuter de tout ça dans la voiture. C'est ce qu'on va faire, on va continuer à tourner. Hein. Oui, je veux bien. D'accord? On y va? Allez. Mais ce Pillawer qui disparaît est resté l'un des personnages légendaires de cette Bretagne de l'intérieur. Il a sa chanson de geste qui porte son nom et qui le présente comme le personnage pittoresque, bohème qu'il était fatalement de par sa vie errante, mais aussi comme un mauvais garnement, car on a beau temps à médire de qui revient de loin. Basilo que ore de zeugan e de commandant tout l'alder. Puei, vas amigo trugandis tu pagibiu. Puei, vas amigo trugandis tu pagibiu. A klevet an eus kanar beouerin, met un ranal a vejim kustum da glevet an strejou pisar da oa, pisar dini oa piaouer, meuren i oa? Ah, ya, oa piaouer, pilou da piaouer, leizegar ma ya darger, c'est-tu... hag a don a re gant c'hutel pe gant o brar e trous, mais bon, aliez ne oa ket gant ur c'har, e oa kentor gant ur garigel, pe gant ur c'har, sachet gant ur jo, pe gant... Ur mer trop eus bet da labourat kalzig da studia zo ken ar bilaouerien. Ya, he meus studiet an temse ar blavechou nantekant pevarugen, setu meus moa danvez evit d'ober ur roman ben a fin, setu krogen meus gant ar studia dense, hag d'amzonj neus nemet leor var an temse ben a fin, pe gare oan no vont da get d'ar marese dija, pe gare oa deud an danve synthetek var l'er da vez an gwerzet d'an dut, setu gant danve synthetek neus ket moyen d'ober paper nan etra, quoi. Et da la rede evit skriva roman e daou studia mad ar pez ar c'hoarvez e histoire ar vo? Ah ben, e sore, quoi, pe gare arman ar romanse zo ie ar roman sociologel, setu bezo un enklask ep policer, ep begedok, ep komiser nan etra hag a wife an traoù kalz gwellor eget ar real. Arman, gant ar biliaouerien, ne oan ket troet kemese gant begedok, ben a fin, e oan kentor na doue na mestre, e oan un tamik en diave. Justement, blant da ze, evit gwelet ie ben a fin Yann e Douarnenez e kreiz perezel ar friturioù? Ya, ben pep biliaouer noa ur pars la labouret evit mont da biliaoua, setu a heon noa ker Douarnenez, drezigouez pe neus anket, pe ahe vez force penaos e oa dija deus e dad pe deus an takaer d'amzonj, hag ur vaouez deus bonheur dans la redin ur vech l'ermement an dut e ma ar piliou, setu e oa muioc'h a biliou l'er ma oa kalstut, setu dreistol e bar sporzioù mor evel Douarnenez pe rewal, pe gre oa ur bern kerden, ur bern rouedou a tout an traouse a oa mad da zastum, quoi, evit ober paper war l'er, quoi. Andrez o bet un digarié da zegas un tom istor, un tom sevenadur d'ur pez a oa c'hoarvet e da vare a emgant a friturioù. Ya, setu kejara a he Yannick gant mignonez kleiz e dad ben a fin, hag a zo anvet d'amant Elisa Penaner, hag a zo bet dilenet e nantekant pem ar nugen, me sonj mat e tiker Douarnenez ar maouezenn hag ar merc'hen no doa ket droad ar gwir da votin hag a da vezan dilenet ar marese. Setu a he eus un tammik ie ur kritik sokial ma peus c'hoant diwar ben a Republik, diwar ben an demokratelez, peger goude a Brezel kenta, l'er ma on doa gouzanvet ar botred hag ar maouezet ie a oa chomet er ger da labouret. Setu ne oa ket bet roet deo me meus ra ar gwirioù, gwirioù mabden, ben a fin, gwirioù
reis, da voti, da vezandilenet. Agur saga evo a penons an istorze. Ja, ar saga pegur evo un neil leor hag un trede ar pevare var ver. Setu red evo gortos un tammik c'hoaz evit gouzout gouzout a ran penons e marvet diant pioer hag a tout med a blabour da petra. Oui, an ker c'hoaz gant piou e timezo Yannick pioer. Gwelet Ouspen romanchou ave skrivet gagnor e mandustu ron an irien o vont da gontadion peseur lor yual ve savet gagnor. Eus bord ar mor bete gore terug eo pevar leor a zo bet un bannet gada gevredigez eost evit pourmen et terug. Ar pevare leor zo nevez un bannet, a setu gre gantan tro ar gumun pen da ben. A leorman a zispleg an noioù karterioù, kountar a penan ouz eveve an dud en no gwechal, a petare an en no erio. Ma vamil ger a oa o Robert Schist amañ a rok me. Ma gwaz a me on eus a tapet trivolazo. A rok an tad koz a oa o Robert Schist en tiferm evit evel gwechal. E blavechou non-tekant treugen eve zero e primout da beizantet da droha a gwez avalou. Met amañ ne oan ket betrohet tout. Le niet vo tout an drae a rok bez a gwasket. E kerfarman ne produ Jennifer Skwarnek hag e goaz anterkan mil boutalia chiest a bloaz. Du coup, ils ont été obligés pour aller dans les champs. Ne bel deus kerfarman a rosa vern, ema pouna vern. Emañ zo bet savet er blavechou nantekant ugen. Digore de bet an enouard e nantekant tri war nugen. Setu... Amañ zo begret de laborioù brao gant men benerez. Daou bon zo e gwirionez. An eni zella evit an dour din dan hag ar hiri va hori, hag an eni uella evit ar mardu. An tre ne dremen keke na baoe 1963, met an tigar zo chomet. Evel eo estum ouzini ol diez gar le denez kraozoun. Peseurt sal e oa amañ. An dud va hot an train. Ah ya. Ar sal evit gortos, quoi. Ja, vi... Hag evit pren... An tre na zigase bourrichen da dourista e bord ar mor e Morgan Lacombe. Mur a douristet zo deud c'hoaz goude a meur a derugat en eus sonj e kempenti eskoz da oberjitou da fermi. Pa zo lak a gwerz verna, skur regouz o ekwit, a meus pren ana. Hag e peseurt stad oa an trao. Oh, labour zo bet. Ya, setu pet a peus gret ranketou d'an trao, quoi. Labouret. A c'hwezi. Dregan noioù lerioù e teskerkaz var istor gumun. Leorioù a gevredigez eos de steruk a helfe beha er skwer evit kumunual marteze. Yann ber aliez e vez ozet sort pour meladenou koste teruk? Ah ben, ve gret ya pour meladenou kentor e nan, met gant tudal e vez gret ie edouk ar bloavez hag a... Setu ganeom e vez gret kentor e nan hag e vez studiet piz an noioù lerioù hag on eus gret savet on eus pevar leor egise diwar ben an toponimiez an noioù lerioù met gant ur stum al, setu un tammik digor da doud an dut, setu gant ur studiadenn an noioù lerioù hag a ie an istor an dut gwechal, penons elabouren, hag a penons elabourant bremañ, pet a vegret bremañ var armez ben a fin. Andrei zo gant ar gevredigez eos, tu peus krouet? Ya, krouet ebet de ugen vlaso, hag on eus, ar pen kentan on eus savet leurioù, gret prezegennou, hag a pormenadennou, a bremañ a reom ie ur vech ar miz, un abadenn brezonek d'ar mecher goude kreiste, hag a pez on eus gret ie a zo bor war dro a raglad bien, setu at sevel fornioù, fentenioù, pusioù, pouloukana, hag a pep gwella, evidom, pe ganeom, zo bet at savet ur veil avel, hag a oa tos deus bet war nenez, a he ini penarstang, a zo etre ben ar fin penarstang luziok, hag a c'haon. Ya, o kouez a en e foul e oa a velse. Ya, setu e oa koued hag a un vre on eus ur vech dre zigouez pe en ur valea a he, hag on eus laret, brao e vije, ma vije bet savet ar velse. A gerio e bet savet, a geuliet e oa bet a labourioù gant kenan an a vask.
Berniou Main, Berniou Drez. Dispaket, pe bachet gant ar gwe. An iliao a hilig ar voger veo. An iliao a voug ar vilin varo. Homan zo dibennet. Honez, dilezet. Chanchet kantved, skubet an ned. Et da gousket ar milinaire. Diunirai et talentrez, kent a milin a ledenez. Fin ar goan e ledenez kraoun. Adrese de bet moger mail pen ar stang gant main breiz. Gilles Morio, dedro, a style ar main mal. Par esteru gazoni bleut, varza oeman, uvre ar gevredig ez eost. Eost, zo ar gevredigez hag a zo bet krouet eo moa eteruk tost ugen vloaso, evit gouarezi hag evit derc'hel glad ar vro. Setu amañ eteruk ne oa ket kalz ken, pik e oa bet distrujet bork teruk e nantekan pevar daou ugen. Hag setu on oa ur chapel amañ e l'angelet pe ur veil avel nebeud milinou zour ie. Hag setu on eus sonjet evit jebet mad lakad ur veil avel ar veil se d'avant endro. Le moulin avant de Rosmadec. Et là, il y avait un Kergouache, qui était un moulin avant aussi. Et puis celui de Quinivel, qui est ici. Et en redescendant vers l'ouest, on a le moulin de Quérampran, le moulin de Penarguer, et le dernier, qui était le moulin de Penerstank, dit Luséoc, également. Donc là, il y en a 1, 2, 3, 4, 5, 6 moulins avant sur la communauté de Gruc. Et mon ur veil la gazo bet savet et truer kan très grande à Bardro la pèse à zo brau amant on eus laket barz ar jeu tud de steruk tud de an yavez yed hag yed tud eost hag on eus labouret hardi yed evit dilouza an da chen evit hag evit o bord trawal da heul. Et Plernec, kichen son briek, et me rosa a c'hoat evit ar vilin. C'hoar miz a voezomp da Gilles Morio a des eskardet, evit peur stumma ol lodenou koat ar vilin. Rak Gilles a zo kalvez am molajour war memestro, ski an prenet en deus war ar vicher. C'hoar milin avel en deus renevesed, tregont milin zour, a diou vilin vor e kers pemblav ar nugen. Labour a jom war romman, sanket evez bicher ar bandnou evito da fivalen avel, ar pikol lost a servijo da dreiñ an doen a zo juntet gant an tret Jupiter, ar golo hag ar gernvraz zo prez da vernia greun, a treiñ a rod vihan gant ar ansou a rod vraz. Evin Maxime avat eo ar velgenta. Rak resterruk a zo sachet gant nerz ar mour. 200 000 € e kousto a tsevel ar vilin, e a c'hajou foran a zo bet roet, a 300 000 € profet gant tudentannet. Un digarez eo al laborioù d'ave la denni al lec'h, tribla goude menos Janber Kemener. Ur vez che oa mo pourmen amañ gant tud eost ahe, o c'hobar bourmenaden hag o tremen amañ hag memoalare da Christian Moreau, ma de vijebet, memestra ma vijebet, moyen da gaout da brenan an da chen amañ hag 10 mantrou ar veil hag a tsevel anei endro an eve. Met miz var lec'h, e oa an da chen da verza. Setu Benafin, Christian, Moreau, me pe tudal deus eost. On a buntet d'un tammig var tud antiker. Setu arrement oa a du evit lakad ar gomun da brena an da chen hag a da velet var lec'h peta vije begret d'amant. Te peus gwelet ar veil egise, Françoise. A Thérèse? Ja, vi mus gwele. Ja, setu peseurt de bloavechou eo armand. Tro dro ar bloavechou ugen pe tregont pe. Divet ar memes gwell divet ar vin. Ja? Gout ar breze, bel gouze.
Ja, gant an doen egise memes, gant an doen plus. Jo. Meus que João Petava. Kouet un tamm met n'entre, mais un tamm met jamais. A Guichal, tour melouzour, no tout urvelale. Ne meden. Avant Pessadini. Mil carnon no tamela. Avant. La vie Peter. Figure mouillon qui est no tam. Madei, allez hop, mon avant mes barres, allez, des oui. Ben arzizun a zeu et yo ar pod Gilles Morio, hag en eus gret tout da la bourioù evit an doen, a zo yo amant, setu rede vola kad an trao plat da war ahe, evit ma lakfe amant an toen an avel, ar c'hwef, evel ma velaret. Ne vo ket laket plus va c'hore, e vo laket tammou kwat hag a zo matre memeus a zo gwelloc'h eget de mainstream ben ar fin. Vaza que va milin. Ah, ja. E rap duze. E palad. Hag a vaza koz neus labourd en dro d'ar veille. Just goudi ar brezel prevarzek. Ar man sur milinaire Yawang. C'était ar milinaire Yawang. Dewi, ton ari d'ober ar milinaire amant, comprenne. Ya. Pe d'an gaon ar ganaouen de ne beta. Ini ar milinaire. Bon. Allez, dis dostit tu Yawang. C'était don ara ar gorventen ahe. Penos? Ya, ar main zo ahe. Kasse din bet miso. C'était laket din bet d'agenta. Pe gamadal var l'er evo rezived. Nevo ket moyen da lakad ar main e bars. Ar système C. Méchance a vo evit lakad a... Ar vein de zi el PDC. Ya. Ben var l'er evit pika... Oh, ai vo ket em de bidje. Non, ni labour ket mese. Oh, non. Tout rester rank labour kalz pars bohem de bidje. Evo gret fest ar veil ar vech benak. Setu evo gret bleu ar vech benak med... A krampous gouze. A krampous gouze, ya. Setu an evo bra, ouais. Amant ma me kergant rostuder. Kergant rostuder ne ket pel deus ar beg tout, deus beg ar haor. Didier Kadiou neus gret labourvad divar ben tout da an melioù zo bet amant. Etre tout, neus kaet kant a triugen. Meil ael, meil zour, a meil mour. E fin an trivervet kant vet e voa tro dro ouspen deg mil adud, ouspen ea, hag tok a blavezioù deus an antegvet kant vet a population neus kresket, setu zo beim mouir a melioù. A blamandrai zo bet leun a melioù amant. An anz zo tostad, kwef ar vilin zo prest. Faoutet ez eus bet kwad kistin evit goloui an doen rond. Gant chikoreur c'haor eo dibradet ael ar bannoù da genta an tok da eil. Daouzek tournen en ol, pozel war ar gouskerez, evit gelout treiñ ar bannoù war zu an avel, war bouez rojou bihan. Ur blen phénix zo bet laket er c'her, ar wez ar gumund. Labouz a tranet divar eludu, egister ket mina c'hant pevar da ugen, an milin pen ar stang e david c'hwezek. Un ar wez olve edel. Pa be a jan e zan dadel tout ar milinou a zo un tammig partout, bezeus modoual da sevel aneo, met peur liesa eo un dra gruizienet en douar ben a fin, setu ar veil zo gruizienet en douar, met mon ara varzu an avel hag a varzu an oabl, setu evez memeus tra un arwez brao evit ur vro da velet ur veil avel pe meur a ini. C'est bon? Vas-y, lève encore. Encore. Hop. Pegur ar veil-se neus malet edou
La combe nantek vet kanvet, c'est-tu bete car brezel kenta, red e gouzo die ar veilse vo an inimeti, et l'edenes kraon hag a zaio en dro c'hoaz, c'est-tu evel gwechal. Milinzo Rosmadek a dro prim a brao. Me nebet a velioù a ya en dro e ledenez kraon. Milinou a vel zo bet an nevesed, met kolet o deus hol o bannou. Setu bremañ Milin Gilles Morio. Kan vla gouder Milin er divea, nouel ket ravel, e meur o sevel a lien. A roed an eilans da vilin pen ar stank. Ar velin normalement e teruk zo trei di baoe ar c'hwezek a viz gwere l'er me o bet igore da ar chantier a he gant var un ton braz. Vele denet eve ar veil gant touristet tu deus ar vro bugale hag a beteken e kers ur miz an terre on eus gwelet daouvilden tampet ar main. Setu bezo betud deus anti-retret, deus ar skolioù, tud yaouank deus broioù estred nie, petut koz hag a war dija, anavez dija ar milinou evel nizel vroioù pe en Allemagne. Hag setu bremañ evet digoret ar vilin avel d'an dud, laket ve bon, ur vech an amzer a lien, evit lakad ar bandou da drei, evit lakatout ar système d'ober bleud. Ma vo gret de bleud a feson e vo implije evit ober bara e barz ur forn boutin a zo peloc'h amañ e da var e fest ar forn. E miz even met gwelet vo, ma vim gwest d'ober kemese, da implij bleud ar veilman evit ober bara er fornal. Pebez fouge o velet, milin yaouank pen ar stank, milin nouel ket ravel, o treid ar seiz avel. Adeur da c'houzo devo digor ar veil da c'hwezek a d'ar zeitek a vizeven, devez fest européan ar milinou. Duz e vor moar va Dianber. Ya. Ya. Petra neus degaset an rai d'ar gumun? Eh ben, kalstud zo deud avel ar veil, ga digore pem gwech ar zun a he pa da... Non, setu eus eus tud a youlvad o tigeri ar veil, o rein titourou di war ben ar veil, me bezo tud die o ton d'ave la deni an traoù a he, hag a war dija ar ben traoù tud eus an estren vro, pe tud deneden kenan gant ar meliou, a meliou avel. Mais Jan Ber, mais sûr, o peus e fons o pen a e tre soal evit a nevezi traoù. Petra viche, tu a nevezi en dro e teruk. E teruk eus eus kalz traoù, pek distrujet zo bet kalz. Setu eus moyen da nevezi ar chapel l'Angelit, a he, klasket ve bremañ gant fondezon ar glad, dastum arc'han ie evit renevezi treustou hag a oa gwechal e barz a chapel-se, hag a zo kouet en e foll, hag a treustou kizele da brao gant livioù kaer a tout, hag gant traoù skrivet war c'hore, met bon beteken n'om ket da ben c'hoaz den ober, ar chapel zo chomet, ar mogerioù zo chomet, vraiment, on eus da lakad an doen hag da renevezi an treustou ie. Un ureal da gaz da wir neuhe. Kinnig ar andor, kendec'hel ar goz gant Mael Gwenek evit e kroniken tabutom. Devet Glouena. Devet Mael. Potret manajeu. Matre. Jan Ber monara. Monara. Deus on peus kleve koz eus ur mel raktrez o ben bandet ar zun dremenet loto ar glad.
So bet embannet gant la Française des Jeux, douget gant an animator télé olvrudet Stéphane Bern, ar pal, savetei, savadurioù en arvar, kaji trichan en ol, e France, tikiji vo gwerzet ben mis gwen golo, pemzeg euro an ticket, hag loto guir a voye, hag vi just ez eus em, rastel ad arran, etre pemzeg a gugen million euro. Petra songit eus ar raktresman. Ben brawe, ma vo kaset da ben, met bon, daostagan e vo... Roed arran deom ba breiz an man, kalz, evit renevezi a savadurioù, pe, enfin, drase a zepan pet a vo skoazelet, hag ba mechans, enfin, drase zo lakad tud da bea evit ad sevel ar monument chou, evit ar glad, ne ket fall, met bon, ur seurt c'hoarie, bon, moyen de feier d'ar gouarnamant rein arran evit se, quoi. Gol revet d'ar gouarnamant rein arran vareux, neget goulenn gant an dut, dispignaran. Bah, ya, setu beteken evez un tammik ar memeus mod evit fondezon ar glad, met da fondezon ar glad zo gant tut menet, quoi. Setu arrement arre a ro arran ahe a zo menet gant raktres man raktres, hag evez roed, bon, evez moyen da den dioudredere de s'en arrancer d'y voir un taliou, quoi, ben afin, mais bon, un modal d'ober. C'est un peu velare d'an dud, et fait-tu deo gouni d'arran, et fait juste oreille gant a lotoze, gant an tikiji, fait-tu gouni betek 1 million pemkant mil, un ticket, hein. 107 fait-tu gouni va un ticket d'y voir bem pedos, goulen d'opez eus vo raktresou e breiz a vo skoazelet, et nol e vo pemzek, et nos zouez lo d'an veon ma, même eustra, un an a vo un ticket zoken evitant, et au ar fort giz me velare kostefoen var inizi ar glenan, kran ar c'hwerkogne ve fetu la egalek for sigogne, Castel Trevares, ez an oarzek, Manu Montroulez, perroaz goveliou pempon, et touesk ar bemzek, ça va dire... Ah non, teruk, make var a listen an tostan, meus la hada ou a inizi ar glenan. L'air yugisse a gavor zeus ar c'hantaoui dreseur c'hoariou? Ben, bezo dija arran evit se, nous enquête, mais bon, enfin, an arran vo degemeret gant an dut, ma vo moyen da adsevel an traoù, met ar mod d'obor, ben, red evo gwelet a geon evo efedus peket. Kruzanj d'or, deden etraz an dut gant ar glad main gisse? A hel beza, ya, mont ar an dut davel an traoù, ben, dre o vakansou, et o ga vakansou, hag a... Ya, damzon, main cause a blij c'hoaz da regos. Nous enquête a geon vo kalz a reioang de deden gant trao sortse. Met bon, main cause e gwelet de partout herbe da bez, hag a zach an dud me meustra. Dedenet bete grei pemzeg euro, quoi. Ya, beta, ya. Ah bah, gwelet vo. Ma zo moyen da rounit ur bern. Bah, c'est-tu? Ya, bah, c'est velare dato, hein, tu vois. Dans tri a viz gwen golo, vo tu kregi da c'hoari, tu dou. Ba tre, ba gwelet vo. Et des diwal, hein, peogwir... A rabat d'oberneus force pe, ya. Ya, a c'hoarioù e gisse... Ya. C'hal beat dangerus. Ya. Bet trugarem a el ken ar zus nazeu. Kenavo. Kenavo. Ouspen bez a dedenet gant teruk gant der ez ur dedenet ie gant bier ar vro. Daoust hag a eve kret bier e koste teruk? Koste teruk e vez gret bier vraiment e ros lochen. C'est-tu a he kichen pont terenez, gant tu diawang, c'est-tu aga modal, et Montroulez e vez gret bier, vraiment ez eus daoudi bressa bier e Montroulez. Yann ber trop eus bet da labourat war an danvez, puis urgen vlaso peus embornet daou leor du ben ar bier, hag aliz ve klevet e breiz ne oa ket ur vro a vier. Gwir pe gao? Ben, guir e oa, be oa bet bier a he, pe gre vez egret e vachou gant na pez vez e kavet var a l'air, quoi. Ei, oa produet d'amman, c'est-tu oubless ne vez e ket kavet, met bon laket vez e traoal, evit rein blaz d'ar bier se, puis vez egret piketes un damik partout ie gant pep seur trao, et nabatil an deveneg, neus an ket pet a vez egret gwechal en naouvet kantvet, pe neiz vet kantvet. Hag a di baoe ez eus bet tut o tont deus bro Belgique, deus a Flandrez, hag a deus bro Skos, pe deus bro Iwerzon, pe deus an Alsace, da vreiz, an drase oa kentor en antegvet kantvet, evit de sevel amman, tier bressa bier, e dre stol amman roazon, e oa unan, unan un ti braz, hag en naonet ie, hag a meur a ini tro, enfin, e pep ker braz a war e oa un ti bressa bier, peogwir an drase oa mad
da rein da labourerien a zeue da labourer des ker, quoi. C'est-tu gwechal va armé, c'est des gret piquetes pe schist hag a eker eva gwelor eva bière hag a bière ne voit que kenkran hag a garguin, quoi. Mais bon rein a startigen hag a censé d'ar bière zo mat da eva a rogmant da gousket puis gar et ce bleu benel la fapeia et za an houpless a garo a rusk brau Irio eus bière un tammig e pepler un ti gweslet da bière un vro a zo bet digoret varlene e Sandbriek et diom d'Obertron an ti gant bleu en arborn. Gouleier a buez var porz al leg. Setu an ergel c'hodoa c'hant kroui an daovrurman. Mathias zo bet o labour aden ur c'hardi a tu doa loa buez our e raozoun. Divizet o deus chinj micher a digire un davant bière e ket ro bugaleach. An davant zo bet anvet marmous pugur da eskant metra da ran ae om krechket hag e oem o krapat pepler. Krapat war an tier war an toenioù, krapat er gwe, krapat pepler war moyen krapat veze krapet. Neuze om zad a halve an om ar marmouzien ae pugur oem giz marmouzet, quoi. En om ez kentor en vid war an douar. Ar vez kenta deo be a e pen un afer. Met un tamm skiant o doa prenet dija gant o mamm bet perren war un ostaleri pa oan dia wankor. Ne zervichon nemet bier fardet gant brasserien ar vro. Zo ken a revi an a. Ne o kebedan a deo ken dre rianti ez bank da eulia a neo. Ma peus ket bier d'appel giz ma vegret deus an draze ere vo denbet a ben fin sonjet don eus oueton ni ar vre serezioù penan e breiz a zo dija bier d'appel a même ket d'afer de vont de glas kontra o leral. Fichant o deus en oratrice. A ba oe mazio digor e deus avant krez miskerzu no deus kebedan zer da jont da dortal. An zo bern tut a don hag vont hag ze zo plijus. Reieul lus nevez da Sandbriek, sedar e palant d'ovreux. A skuiz un tamm gant ar pez ve laret gant ar reoan kae studierien lisedi o laret a kerken a chum studio gant in a he terroù d'arin kuit o zanjal neus nitra dorman a oueton men e ken gwir ze peptra zo dorman just a war ar plas zo dieup da bepini a he de kregibar de zevel ar pez neus c'hoant gwelet en eger, quoi. Divichou menet evit ur roavez a zlefe be a leun mat. On avait juste et ranker eva gant musul Jan Ber. Nous on kem o peus betro d'avant betegeno. Beteg Sandbriek. Beteg ar marmous. Non ket troas. Un di bab digret a baz o dosteg e c'hell pep bier kao de blas e gise. Ah ja. Ben obrara, c'est-tu mon ara an trao var a rok, c'est-tu Ugen Vlaso ne zonje ket din, pa oa daoudi bresa bier, une an e montroule, c'est une an al e Lancelot a he koste a brogenet, met de tamm a tamm e zeus bet de reoal Vraiment zo trichan breserez e breiz. Ah bon, c'est-tu e glisse zeus bier evit ne bagar evit de tout an dut, quoi, c'est-tu a choaz zo, met a rabat de vare, quoi. Ah ben non, a rabat de vare. Jan Ber ober ar itroaz var dro stage ar falz. Tu dor kinnig ar stage sedio? Ah ya, ben ar stage vo evel bep bloa bremañ da emizeost, etre an drizek hag ar zeitek a vizeost, e keraez, e kichen, dise diwan ben ar fin, hag a bezo pem live, kentelioù dre live, hag a bezo atalierou, stalierou, quand bandans pe skriva pe bezan skoazelet pe Facebook. Evit deski brezonek, ne he? Evit deski brezonek a he dan devez hag a bezus belia degou hag ar pal ganeom a he a zo ie lakad an dud da vezan emren e brezonek, quoi. C'est en em lakad ie da gozeal, mais bon, dieze a vechou, met rede la bunta war an dud ie evit lakad aneo da brezanti trao ur PowerPoint brezonek da skwer dek minut pe trao e gise, hag a mont da vel an dud ie tro dro kareiz, quoi, ben a fin. Pegur an tem ar bloaman vo brezonek kreiz breiz. Matri. Et daou il c'hwezek e oa bet Jean-Pierre Lévinek, mais ya Jan Ber ie var an da chen setu dustu e gelaouaden. Azezit var hag da vru.
Demat d'or, itron petrapo da zebri. Oh, pesket membo marplich. Ter zuzun a zo ar gevredigez ar falz a ginnig ur staj brezhouneg eistez e karaiz. Ar stroladman, der a widi anezho tout koulz lavaret, a zo dija gwez da jaoka de nebeut dirioù brezhounek goude tri dervez tach. Setu amañ e live unan, setu no deus ket kret kalz a brezhounek, lo d'aneo, hag in gwez da sevel goulennoù, da respon, da koze al antamik e trezor, setu ya mon a barao. Hi zo kler tud veu, ba langonet de gojal, ba langonet. Amañ e souber er yez a zo ken da var e kristeiz yo e brezhounek e heskemmer. Neket an abegou avant, den em domouz ar yez, lies seurt kinan int. Ankoyemet o bern brehonnet pe nou noait baris. Ya meus o chom servle a trogant ba Paris de labourat, a l'air hundait de Breizendro ba leve. Fañche ave ho skoler diouiezeg a daleg an distro skolman, c'hoant neus beha prest. Evit bout precht a tapout trao, evit duelat ar brehonek evit kelen. Aussi, namman et no logour a yezoù niour e Paris avez e stajouan a blamour de vicher. Ar bennig var danvez breiz e rank e mehan gouzout komz ar yez. Dre ar stajou, André a gomzan gant a vretonet deus o prezizel amant, mezo deuet gouez da gomz bezonek antomik mad awalar. Gwelerit, force pese oad, force pese live brezhounek a neus force speller et tefer, neket an abegou avant da zivizout deski ar yez, peg an ar falz, peg an kevredig e choual. Yann ber deus egan e chom plasou c'hoaz evit ar stajman. Ja, plasou zo c'hoaz, braze anti a he bakarei, ça setu bez e helom digemer triugen den, a bezo plasou c'hoaz. A penaos e ranker ober, just a war ma meus randmont. Redemont var l'eriad internet skolvreiz, un www skolvreiz.com, setu hag a he vez tout an titourou, evit en em skriva, un nekeker, pegur daouc'han triugen euro. Bod a bouet. Bod a bouet da tout, evit pem devez. Hag evit an dut adal pewad? Adal, ar grenardet a zeu gant aux ut, quoi, kentor, med var l'er ez eus neus fin ebet. Neus fin ebet, matre. Evidant noa, ez eus tout a un tual da bevar ugen, a regenta, a re yawanka, var dro c'hwezek, pevarzek c'hwezek. Bebzad an vintin e an ber et laskon gouzout diror divar ben an dut ave pedet gagnom, chilaoum ur mignon d'or diustu. An dveid meus Yann Ber neus e bar skol er c'hoant o kelen d'ar marese e Yann Ber oa rok e soa penons kelen er var an alamanek me oa var an istor. Da genta zo bet eskemou skol gant peguir Yann Ber are var dro en eskem skol etre breiz a bro alamain neuze. Deus un dra meus da rejonj matre oa baz an train dindan, baz an metro ba Berlin neuze oam o me gavdin oam tont deus an tigar gad ar vugale var an heuil neuze hag Yann Ber neus paioù hir hag a zo gwez da val e founuch a war hag a lo deus an pokaz vugale ma mil mizer davant var an lec'h ben fin. Setu ya deus an drase meus da rejonj a un zo ken oa jomet var lec'h setu dom mon var ur gil da gaounei en dro, fentus var l'er pegur ven just var tre var d'ar poense oa oam nec'het un tam. Un po tre o hag a ra a re a pez a lar, hag a lar a pez a ra hag izvelare. Setu oa skler an traoù bevech hag setu oa plijus a ez ben fin labourat gantan bevech. Yann Ber daostekin an peus betro da gol kal skolajidi da vare beajou skol. Damzonj meus ket kolet skolajidi. Ar vech on a kolet malizennou, met an oa dre ar c'harboutin, ne oa ket beiz arren mat a c'hof. Oa bet strevetou da malizennou war an enpras. Aia, peseur sonjou peus eus o mare a gelenner. Sonjou mad, a he gant younen toer on eus gret ur bern trao,
hag ben plijus e oa ober eskemou gant ar skolidi, peogwir a-rog dont da Gastelin, oa gret dija en ors ar France, pe savnek, pa oan e savnek ie gant skolioù deus an Allemagne, hag a tre a ra matre an eskemou gant an Allemagne. Setu vraiment, ez eus ne betor a dud o teski allemandek, a pez zo un tammig dipitus, peogwir en Allemagne, vez gret ar memestrok. Setu hag a dipite deo ie an alamantet pe ar gelenerien galek en Allemagne, peogwir evez ne betor a dud o teski galek. Mais bon, dibaoe ma oa bet krouet penons das Deutsch, französische Jugendwerk, un office evit gal allemande, evit an eskemou, setu eus begret ur bern traoù hag ar skolidi oa kontant, tud ar skolidi oa kontant, digemeret eveze ar skolidi e barz ar familioù, setu gret o neus ni gant Castellin un eskem gant skolidi Ulm, kreisker Ulm hag a zo ur ger pinvidik tre, hag a gouze gant lycée Grimmen, hag a zo ur geriaden, enfin ur ger entamik invel deus Castellin et Nors en Allemagne et tre Rostock a Stralsund. Mais bon, plige de Sojo brau. Sojo brau. Et mon vraiment vont d'azeski kegina, Andrazeni y en a. Ja, a kinnig ar an dor mont betek bonheur, evel barzal leor, a gwelet an bennak an vet gwen, evel barzal leor, men neket ar floria wang. Neket ar floria wang. Diom neus evit ur sekret kegin e bonheur gant GG. Neket krapad ar menechou vo diskouet d'ar erio, med em gav meus gant Gérard, tu bennak dre ar he, a ziskuio dom ur ekipe autant de zeur vroal. Allez, diom deg! Hopscotch to your jump, ready to jump. I got a hopscotch to your jump, ready to jump. I got a hopscotch to your jump, ready to jump. I got a hopscotch to your jump. Ta GG penonzia. Ah, salta. Ru begou les pouces en gros. Unon, ja, mais. Mais t'es zoi, non? Ja, mais je sais zonia. Dreier vu es non? Ah, mi-chance. Petra vo farde dirio gelit. Kigia, yasha. Oh, mais zé n'est très de zarvro, non? Ah, attends, mais non. André zo deus broar Terringa, broar Sénégal, en Afrique. Uga Vasso, ouspen Uga Vasso, e mewa ezel deus ur gevredigez un ONG, hag a laboure penketa e Liban, hag on a keje d'o stud e bro Sénégal, setu mosse, tanvet evit ar skenta a poule yassa, kigar yassa, mes kare André matre, setu, hag eus goulennet digant an dud, ar ma wezet evit just ar ma wezet on doa gret, ar ma wezet en Afrique, ar ma wezet ar kegin, ar brotre da zo din dan ar vejin vraz, o pa bori, ar ma wezet on doa desket din, ta varidit penaos vez gret poule yassa. Bon, petra zo d'ober ar rigar yassa? Evit de ur o peñar, e vola ket eiz onion, pem karotezen, ar piment douce, kilien un tamm, pez a zo ar bouezus a zo ar citrons glas, piment, olivez eus daket un tamm, pin vidikat. An daudra ez. An daudra setu. Setu pa moa desket gant ar ma wezet eus ar ger, bon, ya sa, me, ez eus ur blaz especial, petar blaz especial. Ya, André a deus da vrou, André a deus broral. Ah bon, petar, André zo Kouboumazi. Petar Kouboumazi, pe so espicieri o Kouboumazi. Non, André zo Kouboumazi. Kouboumazi, setu. Ne, vez just da gentapen rank an DRO qu'un farda ar sos yassa, hag didrocha ar peñar. Didrocha ar peñar, en eistam, puis David Soubagnon, on a tout, pas dans dervis, dans nos vez on est betant. On a ouvert ar blaken. An eistam me geus me gret gant ar peñar, quoi. Hag e lakom ar sekret ar Kouboumazi, Varno, hein. Tamm eo la rachides, le bro Sénégal, quoi. Si tu veux la ket ur forn, pas d'un antérieur vez da rentu, ben un antérieur vez o chachetu deo, quoi, c'est tout. Ah, il y a ça, on veut que la quête à qui garde à Rosta, quoi. Et votre tenez d'ar sugar, ar citron. Donc c'est vraiment là quand André va entendre.
Ok, deo les bases, et pas de non-terror, vis. Ça tue. Ah, ja. Pierre d'homme, GG, mon ara. Non, mon ara. Petra jo modober. Dibi. Dibi. Allez, je m'occupe dibi dober. Kilig an tro, quand on a plat de bras, tout est kilig an tro à Dibi. Bon, madeu. Bon, penaos e kavez ket mad hag e Sénégal. Veo mad, hein. Ja, content nous. Et votre garé, GG, evit ar équipé. Ja, tu l'as redeur dans 22, hein. Kenavo. Kenavo. Hag ar zizunazeu vo kinnig edor ur rekipeal ini ar yotker. De depoent bremañ ad kavout deziater telo, da c'houzout peler mont da gilaou son erez dre ar vro. Fenoz a va c'hoaz, e vo dalc'het gwell ar violon, sermenechou are var barez plouneour mene. Ur bern son eren a vo gwelet enno, evit luska stajou pe abadennou. Bez evo evel just pod ar vro, padrigewen. Medivez son arien de Suède, brospagne a broskoz. Ur fesnoz a vo dalc'het gant strolajou, l'erma vez kavet dan nebeta ur violons. Evel an daouad morwen le normand ar Ronan Pink, pe c'hoaz ar strolat dour le potier quartet. Allez, Diom, vraiment, bétek bro duenet, et camors. Dar bemzeg a vizeven, zo bepede dar strolat bel air de foro. Trop peus bet da velen agno, seni war plateau balibreiz da square. Kinnig ede voganto son erez lusket, alipen mad, au ton de zbro Brazil. Seni harin en diavez, dar c'hoer ar noz, ba camors. A goude mern e teuio endro et teuio er mez ale ur promenade à la campagne pour menadenou e gore teruk, andrazenier. A non eus ket bet amzer da gomz deus moutik. Ah non. Leur yo moutik, a zo bet skrivet gant ur yepioù ar moutik ze. Ar moutik se zo ur pen d'anvat bien, un oan bien deus menezare. Emañ o chom a he koste, kentor koste Sandriwal hag eza aliez var menezare a he da beuri hag mon ara ober naoudegez gant ur bern tut d'invet al rezu ar even hag a ie gant marzin ar strobineller. Me ya, hag e oa mourous ie, ur vech benag. Ede var enez eus sa. A bepseur troioù ker a c'hoarvez dean. Ya, hag a klask ar... Ezo historio evit ar vugal e kentor. Ben ya, setu a he... Ar zizunazeu, en tamik ber an amzer gant ar zizunazeu evit gant klon nado, evit komz deus klavissim hag deus son erez. Ma felder sellet agat sellet an abadennou, evit just ez eus Facebook... Non, ez eus France Trivris Pig.fr, a vidmon e darem predon Facebook pe Twitter. Trugar e vraz Jan Berd a vez a deud stol balibreiz ur blija dur ebet a kimiadi ar reom gant son erez telo. Son erez a vid ar vechkenta en tele ar strolat Otridal Brasband, ur gejaden etre ar strolat Fesnoz Otridal a bignavarien Kemper. Kenavo! Ken disadon! Kenavo disadon! Trugar e.